Ma na tali atu Samuelu i le usiusitai, Ia auauna atu o ia i le Alii a o tamititi, ona o le folafolaga a lona tinā lea na fai i le Atua. I lena taimi sa ia filifili e auauna atu na o ia lava, na o le Atua lava na auauna ai ia, ia Samuelu. Mulimuli ane, na alu atu Samuelu e faamasino le nuu o Isalaelu, faauuina ni tupu se toalua, ia, ma vavalo mo le Atua. O le tala la mo le tatou faasoa lenei taeao matagofie mo tamā ma tinā, e faapea, e tali le Atua iā i tatou pe a moni le tatou faamaoni. E tali le Atua iā tatou tatalo pe a moni le tatou faamaoni. Le a le uiga o lea manatu po o lena autu tatou te mafaufau i lenei taeao? E tali le Atua iā tatou tatalo pe a moni tatou ma faamaoni. Lona uiga, toatele lava e tatalo ae le o i ai se moni, e le o i ai foi se faamaoni. Ua aoao mai la iā tatou le tusi lenei a Samuelu i lenei taeao, ia ma mea e ono i le olaga a Samuelu, o lo o faapena ona faamatalaina ia i tatou, ia tatou maua ai le agaga lea o le tatalo ma le moni ma le faamaoni. Faigofie ia ona tatou malamalama, ona o tatou e tatalo tuulafoai ia tatou. Na le tatalo lava pei se mea foi lea ua masani ae, o se tatalo lava foi lea e le o i ai se moni i totonu. Tusa lea e te tatalo na o ou upu e le i ai lou loto. I le Samuelu la muamua o lona fuaiupu e 10, ona afio mai lea o le Alii, ma tu mai, ma valaau e pei o isi aso, Samuelu, Samuelu, ona fai atu lea o Samuelu, Fetalai mai, auā o lo o faalogo atu lau auauna. Le Samuelu muamua lona fuaiupu 16, lona mataupu 16, lona fuaiupu 13, ona tago lea o Samuelu i le nifo o suauu, ma fāuu iā te ia faatasi ma ona uso. Ma sa oo mai le agaga o le Alii i luga o Tavita mai lea aso i luma, ona tulai lea o Samuelu ua alu atu i Rama. I le muamua Samuelu, o lona fuaiupu e 25, o le faapea, ua oti Samuelu ona faapotopoto lea o Isaraelu uma, ma faanoanoa ona o ia ua latou tanu foi ia te ia i lona fale i Rama. I le muamua Samuelu a lona mataupu e 28, o le fuaiupu e 7 faagata mai i le 21, ona fai atu lea o Saulo i ana auauna, Ia outou saili mai mo a'u se fafine taulaitu, ina ua alu atu ia te ia ma fesili atu ia te ia. Ona fai atu lea o ana auauna ia te ia, Faauta, o lo o i ai se taulaitu i Toro. Fai atu lea o ia ia te ia, O le a lona tino mai? Ona fai mai lea o ia, O lo o sau se toeaina ma ua ʻaui i le ofu talaloa. Ona iloa lea e Saulo o Samuelu lea, ona pulou, ona punou lea o ia i le eleele ma ifo atu. Ona alu atu lea o le fafine iā Saulo, ua ia iloa ua fefe o ia. Ona fai atu lea o ia iā te ia, Faauta, ua faalogo lau auauna iā te oe. Ua ou tuuina atu lou ola i lou lima, ma ua ou faalogo i mea ua e fai mai ai ia te au. Nai tusi na ia e faapupula mai ai ia i tatou ni mea se ono mai le olaga o Samuelu. E aoga foi mo tatou, le tatou soifuaga. O i o lo o aumai ai faamanuiaga a le Atua ia tatou malamalama i Lana Afioga Paia, ia faapena ona fesoasoani ai le tatou olaga o lo o tatou ola ai nei aemaise le tatou finauga i le ala o le faamoemoe o lo o tatou savali ai. O le mea muamua, e i ai fuafuaga a le Atua mo tagata taitoatasi. Ioe, lea foi tatou te vevesi i lenei vaitaimi mo mea o aiatatau a tagata taitoatasi ma aiatatau a tagata e toatele. E i ai la fuafuaga a le Atua mo tagata taitoatasi. Na taofia e le Atua se pepe mai iā Hana seia oo i le taimi e tatau ai, po o se taimi sao fuafuaga na a le Atua. Na tausia e Hana lana folafolaga i le Atua ma tuu atu Samuelu i le tulaga e mulimuli ai i le valaau a le Atua mo ia. E oo lava i le taimi a o le i fanau mai Samuelu, sa i ai se fuafuaga a le Atua mo le faanoanoa o Hana ma le olaga o lana tama. O i o lo o tau mai ai tapenaga a le Atua ia te oe ma a'u, tatou uma lava e i ai fuafuaga a le Atua mo tatou. E i ai fuafuaga a le Atua mo tatou taitoatasi, tai pei o le tala lea ia Hana, na lea e mai manino ai lava fuafuaga a le Atua. Tele taimi tatou te faanoanoa ai, ma le tatou le iloa, o la e silasila mai le Atua i o tatou faanoanoaga, mea uma ia e tutupu i lenei taimi, aemaise le tatou finauga ma le tatou tapuaiga o lo o fai nei ia maua le amiotonu o totonu o Samoa. Lea la ua tautino mai le tasi lea vaega o le soifuaga o Samuelu ma si ona tinā ia Hana, leai o la e plan lelei mea e le Atua. Pe a moni le tatou tatalo, moni ma le faamaoni. O le vaega muamua lena. O le vaega e lua, e i ai le mafuaaga faatino ai e tagata kerisiano mo mea ia o monotaga. Tatou loa foi tatou nuu e fai ia monotaga foi na le tagata. Lona uiga, na o oe lava ma le Atua, o lou monotaga na i le Atua, o oe i le Atua. O taimi uma lava o le fuafuaga a le Atua mo tagata ia nofo toatasi, ae ona o le agasala na faatagaina ai se Tulafono patino o au tau nonofo i le aganuu Epelu, ae le i oo mai le taimi o Isaraelu. I se isi faamamaga, tatou foi o Samoa i la aso, sa faataga lava mea nei o autau nonofo. Ia, tatou iloa lelei lava le tala a si o tatou atunuu, ae le i taunuu mai le lotu i Samoa, sa i ai lava mea na toeaiina, ia e se lea toalua, e se lea toalua, e se lea toalua, e se lea toalua. Ia, e pei lea e tasi le toeaina, ia, mea na la na lea e taape ai tele o faletama foi nale, ona o le aganuu lena a Isaraelu sa i ai i lena vaitaimi, sa i ai i le vaitaimi o Eperu, ia lea foi sa i ai foi i taimi o tatou, tatou o Samoa, ia e taunuu mai loa le lotu ia tala malamalama, ia ina ua taunuu mai le lotu, ia tau mai lava i le susuga i le Tapaau Faasina ia Malietoa, lea na talia le lotu, Malietoa nofo i lona nofoa vaevaeloa, faalogo ai Samoa. Ia, na tali loa lea e se toeaina le lotu. Ia, o le mea lea na tupu, ina ua oo le taimi foi lea na ua latalata i le taimi foi lea o le a tuua le Malo e le susuga ia Malietoa, ia na fai ai lava le le tala a le faifeau ia na omai, mai le tala lenei, e le mafai ona e oti ae la e toatele ia ou toalua. Lona uiga, ia e oti e tasi lava lau, a faapena la le agaga lea sa i ai sa fai foi le autononofo. Ia lena la lea tatou te iloa ai, ese le taua o le tulaga lea o le va foi lea le tagata ma le Atua po o lona monotaga ma le Atua. Ia, sa lua la toalua a le, a le, a le tamaloa lea sa nofo ma, ma Hana. Ia, o le mea na maua, fanau le isi fafine, ia, e le fanau Hana. Ia, o le a la le mea lea e tau mai ai tatou? E i ai le mafuaaga na faatino ai ia lea tulaga. Ia tatou oo mai la ina ua Ina ua oo mai la le taimi mulimuli ane, na faaiuina le olaga o le tupu o Solomona. O le olaga matua o Samuelu, o se faataitaiga lea o le feeseeseaiga na mafua ai le tele o ana ava, ona o lona tama e fiafia i ai, ma o lona toalua e mafai ona maua ai se fanau e faigata le olaga o Hana. Le uiga o ia faamatalaga, ia, pei lava ona oo mai loa i le tupu o Solomona, ia pei lena lea sa va ai loa le fogavaa ua uma atu la tama ia taitoatele a ua tasi lava le tagata ma lona, ma lona toalua, pei o le tulaga lena. O le mea lona tolu, o le faiva o se valoaga ae le o se galuega. Lona uiga, o lou valaauina ae le o se galuega. E le faapea e valaauina loa oe, ona faapea lea o oe E leai, e valaauina loa oe e le isi mea soo lou alu e faatino. Ae le faapea e valaauina loa oe okomeki loa le faatinoina. I le olaga o Samuelu, sa ia maua ai se valaauga tuusao e auauna atu i le Atua, e ese ai mo lona tautua ma ana auaunaga na fai i lona tinā. O lana faiaoga o Eli, sa i ai nisi atalii se toalua sa o atu i le auauna ona o le lā gafa. E le ona sa valaauina i laua pe ona sa ia manao e auauna atu i le Atua, ma saoina i laua e lo la tamā, ma sa teena e le Atua. Valaauina e le Atua ana auauna, ma e tatau ona manatu mamafa i lenei valaauga. Lona uiga, o le toatele lava, tai pei o Eli, e i ai fanau e toalua a Eli, tatou iloa uma le tala i le fanau o le toalua a Eli. Fanau ia e toalua a le a le ositaulaga lea o Eli. Ia, e o lava tamaiti e fai le la auaunaga finale, ona la e oo ona faapea o le la tama o le faifeau. Ae le, e le, e le o, e le, e le i valaauina e le Atua i le tulaga lena. Ae o lava fai uma mea uma na faapea o le la tama po o le la toeaina o le faifeau. Ese mai la ma le valaauina o finale o Samuelu. Ia, o le mea lena lea e tutupu ia i tatou i lenei taimi. E ta te o lava ona o taiga. Ta te o lava e fai lea mea ma lea mea ona o le a? Se leaga ou te tau i ai, se leaga ou te aiga ai, se leaga o lau toeaina, se leaga o ia na e leai. O le valaauina o le tagata, e tutoatasi lava le valaauina o le tagata mai le Atua. E valaauina loa oe e le Atua e te le alu i ni taiga. O le tele ia o le aoga lea, lea tala ia i tatou i lenei vaitaimi ma le tatou vaitau. E tele ina tatou o, talofa o se faifeau, leaga o au sa ou ola i le fale o le faifeau, leaga o au sa ou nofo i le fale o le faifeau, leaga o au sa ou faia uma galuega a le faifeau, ou te faalogo i le mea la e fai mai le faifeau. Leai, e le faapena le valaau a le Atua ia te oe. E valaau loa le Atua ia te oe, ia, e ese ma mea fina lea o lou taumulimuli. E le tau ia tatou fina lou alu pogisa lou le malamalama. Mea la lea e tupu ia tatou po o le tele o taimi ia tatou te, tatou te mulimuli pogisa i le fasa. Tele o faifeau e mulimuli pogisa i le fasa. Tele o tagata e mulimuli sese ia, ia fina le, ia, ia fina le tamaitai palemia ia Fiame. E sese. Lea tatou te iloa le tele o le faaletonu. Ae mulimuli ai lava ona o le a? Ta, o mea fina ia leaga lea na fesoasoani mai. Le uiga lena lea na tau faapupula mai i le fanau a Eli. E o lava e fai le galuega a le Atua ona o le a? Ona o le la tama o le faifeau. E le faapena le valaauina e le Atua o le tagata. Tatou uma lava, e tatou te le mulimuli i se tatou mafaufau i le Atua, ona tatou malamalama ai lea o le amiotonu a le Atua e tatou mulimuli ai. O le vaega e fa, e taua le manatua o mea e faia e le Atua mo i tatou. Ioe, tatou mafaufau i mea na faia e le Atua mo i tatou. Ina ua faasaoina e le Atua le fanauga a Isaraelu mai Filisitia i le amataga o galuega a Samuelu, sa ia faatuina se maa e fai ma maa faamanatu, ma se faamanatu o mea na faia e Ieova, ma faaigoa o Epenesa. I taimi o faigata, o taimi faaosoosoga ai le faamaualuga ma galo ai le Atua o le puna o faamanuiaga uma. O le matauina o taimi o le alofa i le Atua e faatumauina ai taulai atu ma le viiga ia te Ia. Lona uiga, e tatau ona tatou manatua le alofa o le Atua. O le alofa o le Atua pei o le tatou Malo Tutoatasi, le 1962, o le alofa o le Atua ua tatou tutoatasi, tatou ese ma faiga, faigamalo sa taitaia i tatou, sa tatou pologa, e tau e tatou sa tatou pologa, peitai, ua mai e le Atua ma faavae ai loa tatou. Lea la e aoao mai le isi vaega lea o le tala ia Samuelu, ma le olaga a Samuelu, e tatau ma e taua le manatua o mea na faia e le Atua mo i tatou. O le tatou faavae i le Atua. O mea uma lava i totonu o le tatou faavae i le Atua, e tatau ona tatou manatua. Ia, e tai pei lava o le tala lea lea tatou te on i le taimi lenei, e ao ona tatou manatua. O a mea manatua? Manatua le alofa o le Atua e faatumauina ia taulai atu ai tatou, sii atu le viiga ia te Ia. O le tatou faavae, faavae i le Atua, o le maa lena. So se taimi lava o au mea e fai, e te mafaufau i le faavae o le Atua faavae o Samoa o le Atua. Ese le taua o lea maa, ese le taua o lea faamanatu. I le olaga o Samuelu, e taua le manatua o mea na faia e le Atua mo i tatou. Faavae i le Atua Samoa, a tatou uma po o fea le mea e te nofo ai i lenei lalolagi, tasi lava le tauga e tau ai tatou, o le faavae i le Atua. O le maa lena o lo o faamanatu ia tatou. Ia lea tatou vaai, ua tae le tatou maa. Ua tae le faavae. Toe pau lava mea lea e totoe, toe o le